O lesson o bo chwng haino hai swrwnglai phiyonai chikon chikon sentence ni translation, Bangla to Kokborok, Kokborok to English, abo hai. Hindi thanglaigrana, English bai khe abo hai wngnai, "Let's go." Hindi thanglaigrana, "Let's go." Bangla bai khe, "Cholo jai." Ani kolom twi phai tong sukha, obono English bai hai khe sanai, "I am sweating too much." Ani kolom twi phai tong sukha, "I am sweating too much." বাংলাতে হয়, আমি খুব বেশি ঘামছি। Ang kolom twi bai si sukha, English bai khe abo hai khe sanai chwng, "I am drenched with sweat." Ang kolom twi bai si sukha, "I am drenched with sweat." বাংলাতে হয়, আমি ঘামে ভিজে গেছি। Kolom twi hui sigrana, "Let me wipe sweat." Kolom twi hui sigrana, "Let me wipe sweat." Obo hai khe sanai chwng English bai hinkhe. বাংলাতে হয়, গামতি মুছে নেই। Ang belai kang sukha. Hinkhe English bai obo hai wngnai, "I am very thirsty." Ang belai kang sukha. "I am very thirsty." বাংলাতে হয়, আমার খুব তৃষ্ণা লেগেছে। Ang kangma hamna muchung sukha. English bai khe, "I want to quench my thirsty." Ang kangma hamna muchung sukha. "I want to quench my thirsty." বাংলাতে হয়, আমার তৃষ্ণা মেটাতে ইচ্ছে করছে। Ang teisa uansuk naikha. English bai khe, "I thought once again." Ang teisa uansuk naikha. "I thought once again." Bangla bai, আমি আবার ভেবে দেখেছি। Waisa phano phaijadi ba. Come at least once. Waisa phano phaijadi ba. Come at least once. বাংলাতে, একবার হলেও এসো। Ang bo abo haino ma tongjago. "I also think so." Ang bo abo haino ma tongjago no hino English bai, "I also think so." In Bengali, আমার কাছেও এটাই মনে হচ্ছে। Ang obo chajakya. English bai khe, "I don't like it." Ang obo chajakya. "I don't like it." আমার এটা পছন্দ নয়। Salsa salnwini bisingono luma ham thangano. Fever will come down in a day or two. Salsa salnwini bisingono luma ham thangano. Obono English bai, "Fever will come down in a day or two." বাংলাতে হয়, এক দুদিনের মধ্যেই তার জ্বরটা ছেড়ে যাবে। Romdi kebo belai samung tangwi lengprajak. Tamo nwng lengprajak da? Obono khe English bai hinnai, "Are you tired?" Tamo nwng lengprajak da? "Are you tired?" বাংলাতে হয়, আপনি কি ক্লান্ত? Romdi kebo nini paile jorao kebo nono chubachu sanphaikha, aphuru nwng bono saka, "Kisisa naisinggradi." English bai khe obo hai wngnai, "Wait for a while." Kisisa naisinggradi, "Wait for a while." একটু অপেক্ষা করো। বাংলাতে, একটু অপেক্ষা করো। Bo ano waisa phano jai nangya. He never cared for me. Bo ano waisa phano jai nangya. Obono khe English bai, "He never cared for me." বাংলাতে হয়, সে আমাকে কখনো খেয়াল রাখেনি। সে আমাকে কখনো খেয়াল রাখেনি। Chwng bai baksa phaidi. Come with us. Chwng bai baksa phaidi. Come with us. আমাদের সাথে এসো। Romdi, ang bai baksa phaidi hinkhe wngnai, "Come with me." Ang bai baksa phaidi. Come with me. আমার সাথে এসো। Bo bai baksa phaidi. Come with him. Bo bai baksa phaidi. Come with him. তার সাথে এসো। Ang aro waisa thang phaijakno. I had been there once. Ang aro waisa thang phaijakno. I had been there once. আমি ওখানে একবার গিয়েছি। Nini obo chaya. You are wrong. Nini obo chaya. You are wrong. তোমার এটা ভুল। Nwng mungsaswk sadi. You say something. Nwng mungsaswk sadi. You say something. Tumi kisu bolo. Kokno aswk ta guri ridi. Don't play with the words. Kokno aswk ta guri ridi. Don't play with the words. কথাগুলিকে এত ঘুরিয়ে বলবে না। Nwng yang twi himwi thang sidi. You walk away from here. Nwng yang twi himwi thang sidi. You walk away from here. তুমি এখান দিয়ে চলে যাও। বাংলাতে, তুমি এখান দিয়ে চলে যাও। Nwng kobor de tamo? Are you mad? Nwng kobor de tamo? Are you mad? আপনি কি পাগল? Ang kobor ya. Tangwi? No, I'm not. Why? Ihi, ang kobor ya. Tangwi? No, I'm not. Why? না, আমি পাগল নই। কেন? Oh, ihi, haino se swngnaio. Oh, no, I'm just asking. Oh, ihi, haino se swngnaio. Oh, no, I'm just asking. Oh, না, এমনিতেই জিজ্ঞেস করেছিলাম। Hambai, video paithak jora naima bagwi. Thanks for watching till the end. Hambai, video paithak jora naima bagwi. Thanks for watching till the end. ধন্যবাদ ভিডিওটি শেষ পর্যন্ত দেখার জন্য।